Аламай күнүнэн куйаар ситиминэн көрөөччүлэр, сиэри-туому сэргээччилэр. Былыргы өбүгэлэрбит олохторо-дьаһахтара айылҕаны күн-дьыл эргиирин кытта ыкса сибээстээҕэ, онтон тутулуктааҕа. Кыһыҥҥы быдархан тымныылар, сааскы, күһүҥҥү кыһалҕалар, сайыҥҥы өҥүрүк куйаастар саха олоҕор улахан суолталаахтара. Итинтэн сиэттэрэн үрдүкү айыыларга, орто дойду иччилэригэр, аллараа адьарай бииһигэр итэҕэйии, кинилэртэн көмүскэнии, кинилэргэ сүгүрүйүү быһыытынан сиэри-туому толорон, үгэскэ кубулутан итэҕэл өйдөбүлэ кэлбитэ. Бүгүн ыам ыйын Иэйиэхсит Айыы ыйын устата толоруллар туомнар тустарынан кэпсиирбэр этнопедагог учуонай Галина Семеновна Попова-Санаайа, Кут-сүр түсчүтэ Анатолий Николаевич Павлов, учууталбыт алгысчыт Афанасий Семенович Федоров үөрэхтэригэр тирэҕириэҕим. Сиэр диэн күннээҕи олоххо тутуһар, толорор быраабылабыт буолар аһылык сиэрэ, утуйуу сиэрэ, таҥас-сап сиэрэ, ас астааһын сиэрэ, тутта-хапты сылдьыы сиэрэ буолар. Онтон туом диэн бэлиэ түгэннэргэ, бэлиэ кэмҥэ анаан оҥоһуллар уот нөҥүө айыыларга, иччилэргэ сүгүрүйэр бэлиэ майгы буолар. Тойуктарга, номохторго кэпсэнэринэн, төгүрүк сыл устата тоҕус хартыгастаах добун маҥан халлаан айыылара орто дойдуга түһэн тус-туспа ыйдарынан орто дойду дьонугар икки атахтаахха дьайыылары оҥороллор. Дьэ, ол айыыларга сөп түбэһиннэрэн, уот нөҥүө толоруллар туомнар ыам ыйыгар манныктар эбит. Иккис хартыгаска олорор Иэйиэхсит Айыы Хотун биһиэхэ орто дойду дьонугар ыам ыйын устата кэлэр. Иэйиэхсит кэлиитин кытта саха саҥа дьыла кэлэр, саҥа кэмҥэ бэлэмнэнии, саҥа дьылы көрсүү туомнара толоруллаллар. Билэрбит курдук, ыам ыйыгар, Иэйиэхсит Айыы ыйыгар сир-дойду уһуктар, барыта саҥаттан тиллэр, кыыл-сүөл хороонуттан тахсар, көтөр-сүүрэр кэлэр уонна дьэ уһуктуу буолар. Онон дьэ саҥа кэмҥэ бэлэмнэнэн ыам ыйын ыраастаныы ыйа диэн ааттыыбыт. Ыраастаныы өйдөбүлэ киэҥ, көстөр киртэн хохтон ыраастаныы, көстүбэт киртэн хохтон ыраастаныы уонна өйү-санааны дьаарыстаныы, эти-сиини чэбдигирдии буолар. Дьэ онон ыам ыйын устатыгар көстөр киртэн хохтон ыраастаныы дьиэбит иһиттэн саҕалаан, тиэргэммитин, тэлгэһэбитин ыраастаан, Иэйиэхсит хотун аҕалар айылҕаны уһугуннарар кэмигэр бэлэмнэнэн, дьэ сир куураатын кытта сиппиирбитин тутаммыт бары тэлгэһэбитигэр тахсабыт. Дьэ оччоҕуна маннык буруо-тараа таҕыстаҕына тиэргэн иччитэ Көөкөөнөй тойон, дьиэбит иччитэ Дьиэрдэ Бахсылаана үөрэр-көтөр уонна Дьэ инникигэ эрэл бу олохтоохторго, орто дойду дьонугар биһиэхэ эмиэ саҥа санаа олохсуйан киирэн барар. Көстүбэт кир-хох диэн бу киһи өйүгэр-санаатыгар, этигэр-сиинигэр иҥэн хаалбыт кир-хох буолар. Ол аата кыһыны быһа аһаан, уу чэлкэх буолан, сыһааҕыран, тымырга, сүһүөххэ мустубут, таастыйбыт кири-хоҕу ыраастаныы буолар. Ол кири-хоҕу хамсаныынан, чэбдик салгыҥҥа сылдьан, чэгиэнник тыынан, сөпкө тыынан, айылҕалыын бииргэлэһэн, Иэйэхсит Айыы Хотуну кытта тэҥҥэ сылдьан айылҕа уһуктуутун көрөн, эти-сиини хамсаныыттан өбүгэ тоҕус төрүт хамсаныытын, сарыалын хамсаныытын толорууттан сааскы хатарыы диэн өйдөбүл үөскээбит эбит. Сааскы хатарыы диэн бу ыам ыйын устата сөптөөхтүк тыынан, сүүрэн, көтөн, чэбдигирэн, ордук уол оҕолорго туһаайыллар эбит. Уол оҕо этин-сиинин көрүнэн. барыахтаах күүстээх-уохтаах сылбырҕа, сытыы-хотуу буоларга туһаайыллар бу сааскы хатарыы туома диэн баар. Онтон өйү-санааны хатарыы, өйү-санааны чэбдигирдии диэҥҥэ этэр буоллахха маннык. Киһи эмиэ дьыл киириитигэр, икки дьыл ыпсыытыгар кыһыны быһа мунньустубут ыарахан санаатыттан босхолонуохтаах, айылҕаҕа сылдьан оту-маһы кытта кэпсэтэн, өйүн-санаатын дьаарыстанан, ыган кэлбит ыарахан тумнуулуур санааларыттан хараҕын уутун таһааран кыратык көнньүөрэн, көймөстүүтүн таһаарар буоллаҕына, бу ыраастаныы эмиэ биир көрүҥэ буолар эбит. Оттон биһи бары билэбит, биһи көлүөнэҕэ элбэхтик тарҕаммыт, былыр-былыргыттан эһэлэрбититтэн, эбэлэрбититтэн кэлбит үөрэх эриэннэммит талах чыпчахай үөрэҕэ диэн бу эмиэ кыракый уолаттарга туһаайыллар. Бу саҥа чороччу улаатан эрэр уол кутугар-сүрүгэр күлүк түһээри гыммыт буоллаҕына, ыал эһэтэ өһүө баһыгар кыбытыллан турар эриэннэммит талах чыпчахайын ылан уолу этин аһаттаҕына, бу уолтан көлдьүн санаата көтөр диэн өйдөбүлгэ туттуллар эбит. Эриэннэммит талах чыпчахайынан кыыс оҕону хаһан да таарыйбаттар, бу уол оҕолорго туһаайыллар. Үөрэх уонна билигин даҕаны тутуһуллар, толоруллар дьиэ кэргэн аайы баар буолуохтаах эбит. Оҕо туруута мөлтөх, элбэх оҕо өлүүлээх аас-туор олоххо уол оҕо сэттэ сааһын туолуор дылы киһи ахсааныгар киирбэт. Инньэ гынан уол оҕо сэттэтин туолуутугар анаан туом толоруллар, сүр киллэрии, сүрү иҥэрии диэн туом. Бу маны алгысчыт анаан уот оттон, алгыс этэн, дьалбыырынан, дэйбииринэн, чуораанынан оҥоһуллар туом буолар. Дьэ бу сэттэ сааһын туолбут оҕо мантан ыла илдьиккэ-холдьукка сылдьар дьиэтинээҕи үлэни-хамнаһы барытын санныгар сүгэр, көмүскэһит, дурда-хахха буоларга бэлэм диэн ааттанан сүрү киллэрии туома баар эбит. Дьэ бу туому билиҥҥи кэмҥэ олохсутар тэрийэр буоллахха, уһуйааны бүтэрэр, оскуолаҕа киирэр саастаах уолаттарга итинник алгыстаан, чуорааннаан, ыраастаан, алыастаан, саҥа олоххо эмиэ саҥа кэрдиис кэмҥэ үктэннин, мантан ыла оскуола киһитэ улахан киһи буоллун диэн анаан толоруохха сөп. Онтон өссө биир туом баар бу Ньукулуун иннинэ сүүрбэһис чыһылалар диэки 17 саастаах уолаттарга тоҕус төрүт хамсаныыны төһөнү баһылаабыттарын билэр, тургутан көрөр туом баар эбит. Манна аҕа ууһуттан мустаннар эр дьон, аҕам саастаах дьоннор 17 саастаах уолаттары тургутан көрөллөр. Дьэ бу уол мантан төһөтүн биллэ, төһөтүн санаат, сатаата, аҕа ууһун көмүскээччи буолар кыахтаах дуу, дьиэ эргин сылдьар киһи буолар дуу диэн бигээн тургутан көрөллөр. Бу туом эмиэ алгыстаах, чуорааннаах толоруллар. Бу Тургутук кэнниттэн уол оҕолорго 17-лэрин туолбут уол оҕолорго быһахтарын, бастакы быһаҕы, тыыннаах быһаҕы кытары солко курубаайаллар. Маннык туому оттон билигин оскуоланы бүтэрэн эрэр саастаах уолаттарга оҥоруохха сөп. Билигин айылҕаҕа сылдьан бэйэни чэбдигирдии барар. Оруобуна бу ыам ыйыгар маннык туомнар элбэхтик көстөллөр. Аны уолаттартан ураты 13 саастарын туолбут тымтык саастаах кыргыттарга былаат баайыы туома диэн оҥоһуллар эбит. Кырдьаҕас эбээлэр, ийэлэр 13 саастарын туолбут кыргыттары айылҕаҕа, ийэ айылҕа уктуутугар батыһыннаран тахсаннар кыыс чиэһин, даам туһунан өйдөбүллэри иҥэрии, ийэ ууһун салҕааччы, тэнитээччи буоларын биллэрии бастакы үөрэҕин ыытар туомнара эмиэ алгыстаах уот нөҥүө айыыларга хайыһыылаах Иэйиэхсит хотунтан көрдөһүүлээх буолар эбит. Онтон бу ыам ыйын саамай улахан туома. салама баайыытын туома буолар. Салама баайыыта Ньукуолун күн тэриллэр. Манна эрдэттэн бэлэмнэнэллэр, ситии хаталлар, туостан ыаҕайалары, томторуктары тигэллэр, ынахтары, сылгылары кырыйаллар уонна араас өҥнөөх кырадаһыннартан салама баайан оҕо, дьахтар аймах тахсаннар эмиэ уот оттон, алгыс этэн, саламаатынан айах тутан, алыастаан, аах хатыҥнарга, ийэ айылҕаҕа тиийэннэр саламаларын баайаллар. Дьэ бу курдук ыам ыйыгар кэккэ толоруллар туомнар итинниктэр, ити барыта кэлэр кэскил чэчириирин туһугар саҥа дьыл, саҥа кэм саҕаланыытыгар ыраастанан, бэлиэтэнэн, бэлэмнээх көрсөргө ананан оҥоһуллар туомнар эбит. Онон дьэ куйаар ситиминэн көрөөччүлэр сэргээбит буоллаххытына салҕыы доҕотторгутугар кэпсээн уонна тарҕатыҥ, сэттэ иэйиэхсиппит эҥэрдэстин, айыыһыппыт аргыстастын диэн туран алыас, алыас, алыас.